تمام، احنا هنتكلم النهارده يا شباب على حاجه اسمها الاتومز والاليمنتس والبوندنج. طب ايه هو الاتومز وايه هو الاليمنت وايه هو البوندنج؟ كلمه اتومز احنا لازم نكون عارفين ايه هو الاتومز. الاتومز دي بتكون هي ال smallest building unit، فالاتومز هي ال smallest building unit that cannot be broken down by any chemical means. فالاتوم هي اصغر حاجة موجودة عندنا، اللي هي ما ينفعش تتكسر اكتر من كده. فده الاتوم. فالاتوم عبارة عن ايه يا شباب؟ الاتوم عبارة عن هي ال smallest building unit اللي cannot be broken down by any chemical means، ما ينفعش تتكسر اكتر من كده. طب ايه هو الاليمنت؟ يعني ايه كلمة element؟ اوكي، يبقى الاتوم هي ال smallest building unit. هنعرف هو عبارة عن ايه الاتوم، بس الاتوم it is the smallest building unit that cannot be broken down by any chemical means. طب ايه هو الاليمنت؟ الاليمنت الاليمنت definition بتاعه او ايه هو الاليمنت؟ الاليمنت consist only of one type of an atom. So ايه هو الاليمنت؟ الاليمنت معمول بس من one type of an atom. اوكي، طب ايه هو الاتومز؟ الاتومز هي the smallest building unit that cannot be broken down by any chemical means. طب ايه هو الاليمنتس؟ كل الحاجات الموجودة عندنا في البريدكت تيبل بتكون elements. يعني ايه؟ يعني انت هنشوف البريدكت تيبل مع بعض ان شاء الله، فنلاقي ان البريدكت تيبل بيكون فيه elements. يعني الليثيوم is an element، البوتاسيوم is an element، الصوديوم is an element، البوتاسيوم اوكي، الكالسيوم is an element. اوكي، كل الحاجات اللي في البريدكت تيبل يا جماعة بتكون elements. طب يعني ايه كلمة element؟ كلمة element يعني consist only of one type of an atom. طب ايه هو اصلا الاتوم؟ What is meant by atom؟ الاتوم هي ال smallest building unit that cannot be broken down by any chemical means. فده هو الحاجة. يبقى يعني إيه كلمة atom؟ هي أصغر حاجة موجودة عندنا. طب إيه هو الاليمنت؟ الاليمنت معمول بس من one type of an atom. زي مين؟ الليثيوم في البريدكت تيبل ده is an element، البوتاسيوم is an element، الصوديوم is an element، الكالسيوم is an element. يعني كده لو احنا جينا بصينا يا شباب على البريدكت تيبل كده مع بعض، لحظة خليكم معايا. اوكي، فهنا يا جماعة هنا ده البريدكت تيبل زي ما انتم شايفين كده كلهم معمولين من elements. lithium is an element يعني consist of lithium atoms. الصوديوم is an element consist of sodium atoms. potassium is an element which contains potassium atoms. rubidium is an element which contains rubidium atoms. واتفقنا ايه هو الاتوم؟ اتفقنا ان الاتوم is the smallest building unit that cannot be broken down by any chemical means. اوكي، وكل في البريدكتيبل دول ايه يا جماعه؟ دول elements. احنا اتفقنا يعني ايه كلمه elements؟ كلمه elements يعني consist only of one type of an atom. So this is called element. So element consists only of one type of an atom. طيب الاتم consist of ايه يا شباب؟ الاتم دي معمولة من ايه؟ يعني انت عندك الاتمز معمولة من ايه؟ الاتمز انت عندك ادي هنا النيوكليوس. فالنيوكليوس انت عندك الاتم contains of nucleus. تمام؟ فانت عندك النيوكليوس، جوه النيوكليوس دي عندك بروتونز وعندك نيوترينز. اوكي، طيب البروتونز بتكاري positively charged. So the protons carry positively charged and its mass is 1. The nutrients بتكون التشارج بتاعتها بتكون بزيرو والماس بتاعتها بتكون ب1.
يبقى انت اول حاجه ان الاتوم consist of nucleus، فالنيوكليس of an atom contains، انت عندك protons and neutrons، فالنيوكليس ذات نفسها فيها بروتونز وفيها نيوترينز. اوكي، واتفقوا. وهنا هنعرف يا جماعه ان دي بنسميها mass number. فكلمه mass number هي it is، الماس نمبر عباره عن ايه؟ هي sum of a number of the protons and nutrients inside the nucleus. اوكي ولا لا؟ يبقى ايه هو الماس نمبر؟ يعني ايه كلمة ماس نمبر؟ ايه هو الماس نمبر؟ الماس نمبر هو السم of the protons and the nutrients. لازم نكتب inside the nucleus. So what is the mass number؟ كلمة mass number، وممكن بعد كلمة mass number ممكن نقول كلمة nucleon number. فوات is meant by nucleon number أو الماس number؟ ده الماس number or a nucleon number it is the sum، هو السم of the protons and the neutrons inside the nucleus. So الماس number it is the nucleon number، والnucleon number هو ايه يا جماعة؟ هو السم of the protons and neutrons inside the nucleus. while في حاجة عندنا كديفينيشن اسمها atomic number. atomic number يعني ايه atomic number؟ atomic number ده يا جماعة هو number of the protons inside the nucleus. It is the number of the protons which is inside the nucleus. عدد البروتونز الموجودة هنا عندك جوه النيوكليوس. يبقى انت عندك دايما حاجة اسمها mass number وعندك حاجة اسمها atomic number. طيب الماس نمبر هو ايه الماس نمبر؟ الماس نمبر هو sum of the protons and the neutrons inside the nucleus. طب ايه هو الاتوميك نمبر؟ what is meant by atomic number؟ ايه هو الاتوميك نمبر؟ كلمة الاتوميك نمبر يا جماعة هو number of the protons inside the nucleus. It is the number of the protons which is inside the nucleus. وفي البريديك تيبل يا شباب بيكون عندنا الماس نمبر والبروتون نمبر. دايما اتفقنا البروتون نمبر هو الاتوميك نمبر، والاتوميك نمبر ده عبارة عن ايه يا شباب؟ هو النمبر of the protons inside the nucleus، هو عدد البروتونز جوه النيوكليوس، ده هو البروتون نمبر. فالبروتون نمبر هو الاتوميك نمبر، هو عبارة عن ايه؟ هو number of the protons inside the nucleus. طب اتفقنا ايه هو الماس نمبر؟ ماس نمبر ممكن نقول عليه it is also called nucleon number. اوكي طيب النيوكليون نمبر ده بيكون عبارة عن ايه؟ هو sum of the protons and the neutrons inside the nucleus. فدايما الماس نمبر هو الرقم الكبير. فانت دايما عندك في البريديك تيبل you have two numbers. You have atomic number and you have a mass number. You have atomic number and you have a mass number. طيب الاتوميك نمبر هو النمبر الصغير، فمثلا هو 3 ده البروتون نمبر اللي هو الاتوميك نمبر. واحنا لازم نكون عارفين حاجة مهمة جدا that we make identification. احنا بنعمل identification to the element، احنا بنعمل identification to the element through البروتون نمبر. احنا بنعرف الاليمنت بتاعنا منين يا جماعة؟ من البروتون نمبر. يعني هنا البروتون نمبر ب 3 so this is lithium. اتفقنا ان الليثيوم ده ايه؟ اتفقنا ان الليثيوم ده element. اتفقنا يعني ايه كلمة element؟ يعني معمول من one type of an atom. طب اتفقنا يعني ايه كلمة atom؟ قلنا يا شباب ان كلمة atom it is the smallest building unit that cannot be broken down by any chemical means. طيب الرقم الكبير اللي هو 7 ده الماس نمبر. طب ايه هو الماس نمبر؟ الماس نمبر معمول منين؟ ماس نمبر هو also called nucleon number where it is the sum of the protons and the neutrons inside the nucleus. اوكي طيب البروتون نمبر هنا بكام؟ البروتون نمبر هو الاتوميك نمبر، فهو 4 هو البروتون نمبر اللي هو الاتوميك نمبر. فلو البروتون نمبر عندي ب 4 يبقى ده بريليوم. طب الماس نمبر عندك بكام؟
عندك ب9. يبقى احنا دلوقتي عرفنا يا جماعة ان احنا عندنا دايما two numbers. احنا بنعمل identification للاليمنت بتاعتنا through the proton number، اللي هو 3 ده هو البروتون نمبر بتاعتنا، وعندنا رقم كبير هو الماس نمبر، والماس نمبر هو النيوكليون نمبر، والنيوكليون نمبر هو sum of the protons and the neutrons inside the nucleus. اوكي طيب، يبقى بسرعة كده يا جماعة عايزين نتكلم يا شباب على سر مهم جدا في الكيمستري عموما، وفي الدرس ده وفي الدروس اللي بعد كده، ان احنا عايزين نكون فاهمين حاجة مهمة جدا. ان اول حاجة ان الاتومز are electrically neutral. what is meant by ان الاتومز are electrically neutral? Atoms are electrically neutral means ان atoms are electrically neutral. What is meant by this؟ يعني ايه atoms are electrically neutral؟ يعني this means that number of the protons، عدد البروتونز which carry a positive charge is equal to the number of the electrons which carry negative charge. So atoms are electrically neutral. What is meant by atoms are electrically neutral؟ كلمة atoms are electrically neutral يعني إن عدد البروتونز equal عدد الالكترونز. For example, if we have here the sodium, okay, the sodium, for example, its proton number is 11. Okay, so this means it has an 11 protons. The 11 protons is located فين يا جماعة؟ The 11 protons is located inside the nucleus. So the 11 protons هنا بتكون located فين؟ Inside the nucleus. Okay, how many electrons it have? Since it is an atom, so atoms means it is electrically neutral. So this means that the number of protons equal the number of electrons. So the number of protons which carry positively charged equal to the number of electrons which carry negatively charged. So here it is atoms are electrically neutral. So the number of protons which carry positively charged is equal to the number of electrons which carry negatively charged. Okay, the electrons which is in the negatively charged, they are moving around the nucleus. So the electrons here are moving around the nucleus. Okay, in shells. So the الشلز دي بتكون هي الطريق اللي بتمشي فيه الالكترونز. Okay, so here since in the sodium you have an 11 protons, so as a result you have an 11 electrons. The 11 protons which carry positively charged will cancel the 11 electrons which carry negatively charged. So by this the atom is electrically neutral. So why the atoms are electrically neutral? The atoms are electrically neutral because the number of protons which carry positively charged is equal to the number of electrons which carry negatively charged. So the number of protons which carry positively charged is equal to the number of electrons which carry negatively charged. So they will cancel each other. So the positively charged will cancel the negatively charged. We stated here that the elements that the electrons are moving in shells. So the first shell will be 2 electrons. Okay, the first shell okay بيمشي فيها 2 electrons, maximum 2 electrons. Second shell maximum بتكون 8 electrons. So here you have 11 electrons. So 11 electrons means what? perfect يا لورا، perfect يا لورا. ده اللي احنا نتكلم عليه، ودي الحتة اللي احنا نتكلم عليها. طيب تعالى كده نشوف بس كده فهير يا شباب بقى تعالى نشوف هنا هي الاتومز في عدد البروتونز قد عدد الالكترونز. الالكترونز are moving in shell. So the first shell accommodate 2 electrons only. Second shell 8 electrons. You have 11 electrons, so it will be 2, 8 and 1. Okay. All elements needs to be like a noble gas. يعني ايه needs to be like a noble gas? Needs to have a full outer shell electrons. فهير the sodium needs to be like the noble gas. ليه؟ عشان احنا اتفقنا يا جماعة هنا ان كل ال elements here in the periodic table needs to be like the noble gas to have a full outer shell electrons. Okay, so here we have a sodium. So sodium here it is what? It is 2, 8, 1.
اوكي طيب ده ايه؟ اتفقنا ان الصوديوم ده atom فهي عندها 11 protons so it have an 11 electrons and the electrons are moving in shell so the first shell accommodate 2 electrons second shell 8 third shell 1 okay so it needs sodium needs to be like the noble gas to have an 8 electrons in their outermost shell so it needs to lose these electrons so when it loses these electrons so it will become 2 and 8. So the total number of electrons here, it has how many هنا? The total number of electrons here, it has 10 electrons. And how many protons? The protons is the same. عدد البروتونز مش بيتغير. هو اللي بيتغير هو الالكترون number على حسب هي lost electrons ولا gained electrons. بس you should know that in the metals, in all metals, بتلose electrons. So the metals always loses electrons and the phenomena of loss of electrons is called oxidation process. So oxidation means loss of electrons and always all metals tend to lose electrons. Why all metals tend to lose electrons? To be like noble gas. What is meant by to be like a noble gas? To have full outer shell electrons, to have a full outer shell electron. So all metals loses electron to be like a noble gas to have a full outer shell electron. So here sodium is 281, so it will lose one electron. When it will lose one electron, it will form 2 and 8. Okay? So here. طب أنا كده بقى عندي how many protons? I have 11 protons. How many electrons I have? I have 10 electrons. So here the number of protons is greater than the number of electrons by 1. So here it will be هنا when the lithium lost one electron it will be plus 1. What is meant by plus 1? يعني كلمة plus 1? كلمة plus 1 means the number of protons is greater than a number of electrons by 1. فالنمبر of protons is greater than number of electrons by a by 1. Okay, this is here ده يا جماعه بنسميه group 1. يعني ايه group 1؟ يعني سواء الليثيوم او الصوديوم او البوتاسيوم او الروبيديوم او السيزيوم كلهم عندهم ايه؟ كلهم عندهم 1 electron in their outermost shell. طيب what is its valency؟ يعني ايه كلمة valency؟ تمام شكرا جدا لحضرتك شكرا جدا كمستر تيمات اوكي شكرا جدا يا جنى اوكي طيب فهنا يا جماعة كلمة هنا ادي الليثيوم الصوديوم البوتاسيوم الروبيديوم السيزيوم ده كده جروب 1 يعني ايه كلمة جروب 1 كلمة group 1 يعني all elements have in common one electron in their outermost shell. So here lithium كانت its proton number is 3 so it will be 2 and 1. Sodium is an 11 its proton number so the number of protons is equal to the number of electrons so it will be here 2 8 1. The potassium is a 19 so it will be 2 8 8 1. Okay, these elements needs to be like a noble gas so it will lose one electron. So when it will lose one electron, okay, so the number of protons will be greater than a number of electrons by 1 so it will be here plus 1. So all group 1 have 1 electrons in their outermost shell. It needs to make bond, it needs to make a reaction so the metals will react with the non-metals. Okay, when the metals react with the non-metals so the metals will lose 1 electron so it will be plus 1. Plus 1 means it lost 1 electron. Okay, طيب here مثلا for example المغنيسيوم what is its proton number هو الرقم الصغير 12 so it will be 2 8 and 2. Here it needs to lose these 2 electrons. When it loses 2 electrons it will be 2 and 8.
So here it is +2. So group 2 means +2. يعني ايه +2? +2 means that the number of protons greater than number of electrons by 2. Why? Because it lost 2 electrons. طب here الألمنيوم for example its proton number is 13. So 13 means here it is 2, 8 and 3. Here it will lose how many electrons? Here it will lose how many electrons يا شباب؟ هي هتلوز كده 3 electrons. So it will be 2 and 8. So here we will say +3. So the aluminium needs to lose 3 electrons to be like the noble gas. So it will be +3. كلمة +3 means it lost 3 electrons. So the number of protons more than the number of electrons by 3. فكلمة +3 means it lost 3 electrons. When it loses 3 electrons, so number of protons is more than number of electrons by what? By 3. Perfect يا نوران. نوران بتقول يا دكتور هو النمبر اوف الاوتر شال ده هو الفالنسي شال صح، يعني النمبر of the electrons in the outer shell is the valency shell. يعني ايه بقى الكلام ده يا مشرف؟ يعني يا كبير هنا الاوتر كل الاليمنتس هنا الاوتر شell عندهم 1 electron، فالفالنسي بتاعتها هتكون ايه يا جماعه؟ هتكون +1. طيب جروب 2 كل الاليمنتس هنا عندها 2 electrons in their outermost shell، كلهم عندهم 2 electrons في outermost shell. So it will be +2. It needs to lose 2 electrons to be like a noble gas. طيب بورون، الومنيوم، جاليوم، انيديوم، تاليوم، كلهم دول جروب 3، فنكتب هنا +3. يعني ايه +3؟ +3 يعني lost 3 electrons. اوكي، فit will be +3. طب تعالى بقى نخش على النون ماتل. يعني زي ما احنا شايفين ان هنا في زجزاج لاين، والزجزاج لاين ده يا جماعه هو اللي separate between الماتلز and non metals. فانت عندك هنا الزجزاج لاين and this zigzag line separate between the metals and non metals. طب تعالى كده نشوف. اوكي، في سؤال جميل يا جماعه جالي بيقول لي sir does that apply to the transition elements from its properties and we will know from its chemical properties. Okay, and transition elements are famous as in their chemical properties as they act as a catalyst. Catalyst means speed up a rate of reaction. Okay, and form a colored compound. Where the most important thing that here from the characteristics of the transition elements, they have a variable oxidation state. What is meant by variable oxidation state? Variable oxidation state, يا Laura, means it has a different valency of the same element. You have a different in valency. For example, الاير ممكن الايرون تلاقيها +2، ممكن تلاقي ان الايرون مره +3. So الايرون مره ممكن تلاقيها +2، ممكن تلاقي ان الايرون مره كام؟ +3. Okay, so the same element but it has a different invariance. طب السؤال المشهور اللي هيسألني يا مشرف اعرفه منين؟ The examiner will say to you، هو يحطها لك in a Roman numbers. يعني هنا for example he will say it is iron 2 oxide or iron 3 oxide. So هو هيكتب لك the Roman number. This is the oxidation state of the iron. فالايرن it is transition element. يعني هنا ده يا جماعه جروب 1، فجروب 1 كل الاليمنتس هنا عندها 1 electrons in their outermost shell. طب جروب 2 كلهم عندهم 2 electrons in their outermost shell because it is group 2. all have 2 electrons in their outermost shell. Transition element it has a variable oxidation state. So the transition element it has a variable
oxidation state. What is meant by variable oxidation state? Different in valency. Its valency is different. So it is different in their valency. Okay, this is called variable oxidation state. Okay, in دلوقتي we stated that all metals loses electrons, and we saw that all metals lose electrons to be like a noble gas. يعني ايه كلمة noble gas؟ يعني عندها full outer shell electrons. Okay, طيب بالنسبة للnon metals, here nitrogen, its proton number is 7. So what is its electronic configuration? It will be 2 and 5. So it needs to be like noble gas to have an 8 electrons. So it needs to gain 3 electrons. So it needs to gain 3 electrons to have a 2 and 8. So it needs in nitrogen, it is here, it is electronic configuration, it is 7. So it will be 2 and 5. So it needs to gain 3 electrons. When it gains 3 electrons, it will be 2 and 8. Okay, the phosphorus, its proton number is, it is an element, but protons are the electrons. So I have 15 protons, I will have 15 electrons. Okay, the electrons are moving in shell, so it will be 2, 8, and 5. It will gain 3 electrons, so it will be 2, 8, 8. So group 5, its valency is -3. Group 5 يعني ايه كلمة group 5؟ كلمة group 5 يعني سواء النيتروجين or الفوسفورس or الارازنيك or الانتيموني or البسمث كلهم عندهم 5 electrons in their outermost shell. Its valency is -3. What is meant by -3? It needs to gain 3 electrons to be in their outermost shell, to have a full outer shell electrons. Okay, so group 5, its valency is -3. Top group 6, here the oxygen is 8. So 8 means what? 2 and 6. So it needs to gain 2 electrons. So it will be 2 and 8. Okay, top sulfur, its proton number 16. So it will be 2, 8, 6. So it needs to gain 2 electrons. So it will be 2, 8, and 8. Okay, so group 6, its valency is -2. احنا شايفين ان group 6 هي عندها 6 electrons. It needs to gain 2 electrons. هي محتاجة يا شباب ايه؟ هي محتاجة تgain 2 electrons to have a full outer shell electrons. Okay, الاكسجين هي عندها 6 electrons in their outermost shell. Because it is group 6, group 6 means it has 6 electrons in their outermost shell. It needs to gain 2 electrons to have an 8 electrons in their outermost shell. So group 6, its valency is -2. كلمة -2 يعني gained electrons. اتفقنا ان loss of electrons is called oxidation. Loss of electrons is called oxidation. And gaining of electrons is called reduction. اوكي، فنعرفها مع بعض ان في حاجة اسمها oil rig. يعني ايه كلمة oil rig؟ oil rig means oxidation is loss of electrons, where reduction meaning gaining of electrons. This phenomena happens in metals. Metals tends to lose electrons to be like noble gas. And the non-metals needs to gain electrons to be like a noble gas.
فجروب 5 means it has a 5 electrons in the atomic. It needs to gain 3 electrons. هي محتاجة to gain 3 electrons to be like a noble gas. Group 6 هي متgain 2 electrons to be like a noble gas. طيب group 7 okay, group 7 means such as chlorine. Chlorine, its proton number is 17. So chlorine, its proton number 17. It will be 2, 8, 7. Okay, it needs to gain 1 electron. هي محتاجة gain 1 electron because it has 7. So it needs to gain 1 electron to be 2, 8. So here by summary, or what is our conclusion? Our conclusion there, valence of noble gas يا عمر, it is unreactive. So noble gas يا جماعة أصلا it is unreactive. Okay, so it is unreactive. Okay, فهي كده اصلا الاكسيديشن ستيت بتاعتها زيرو. هي ولا هتلوز ولا هتجيني الكترونز. ليه؟ هي اصلا رياكتيف. هي الكينج بتاعنا. هو كل الاليمنتس اللي عندك في البريدكت تيبل needs to be like النوبل جاز. فالنوبل جاز it is زيرو، يعني عدد البروتونز يكوال عدد الالكترونز، وهي مش هتلوز ولا هتجيني الكترونز عشان هي اصلا مش محتاجه. هو كل الاليمنتس عايزين يكونوا زي النوبل جاز، بس دي اصلا الكينج بتاعنا. هو ده الكينج بتاعنا خلاص. هو كل الاليمنتس عايزه تكون زي النوبل جاز فخلاص. فالنوبل جاز ولا بتلوز ولا بتجيني الكترونز. فاول سؤال، نوبل جاز are unreactive. ليه هي unreactive؟ لما يقول لك explain why noble gas is unreactive because it have full outer shell electrons. طب لو هي عندها يا عمر full outer shell electrons, so it means it neither needs or it does not need to lose or gain electrons. هي ولا محتاجة تلوز ولا محتاجة تجين electrons. هم كل الاليمنتس برنس عايزين يكونوا زي نوبل جاز، فهي اصلا كل الاليمنتس عايزين تكون زي نوبل جاز، فهي اصلا ولا هتلوز ولا هتجين electrons. You understood? Group 4 it is a non-metal يا جنى. So it tends group 4 فيها حاجة اسمها joint covalent bonding. فهي بتعمل covalent bonding اكتر من اي حاجه. يعني المين type of bonding here in group 4 it makes covalent bond. ويعني ايه covalent bonding؟ covalent bonding بيحصل sharing of electrons، بيحصل share of electrons between the non-metals. So covalent bonding means اللي بيحصل sharing of electrons between non-metals بتاعتي. فالnon-metals بيحصل sharing of electrons between them. ده covalent bond. Okay, while metal and non-metal this is called ionic bond. ايه اللي بيحصل؟ ان الميتالز بتلوز electrons to form metals positively charged, and when the metals loses electrons to form positively charged، واتفقنا ان كلمة positively charged means ان the number of protons is greater than the number of electrons. فكرة loss of electrons means it is هنا حصل oxidation. تمام؟ طيب الالكترونز عندي مشت منين؟ الالكترونز عندي مشت من الميتالز للنون metals. فالنون metals will accept and will gain these electrons forming non-metals negatively charged. So metals loses the electrons form positively charged. These electrons are transferred to non-metals, and non-metals will accept and will gain these electrons, forming non-metals negatively charged. So you should know in our conclusion that group 1 its valency is +1. يعني كلمة +1 يعني lost 1 electron, so the number of protons is greater than the number of electrons by 1. Type group 2 it is +2.
means A plus 2. Plus 2 means it loses 2 electrons to be like a noble gas. Group 3 يعني عندها يعني ايه group 3؟ يعني عندها 3 electrons in their outermost shell, so it needs to lose 3 electrons, ف plus 3. جروب 4 اتفقنا ان جروب 4 يا جنى اياد it shares electron، بتعمل covalent bonding، بتشير الكترون اكتر، مش بتعمل ionic bonding، بتعمل covalent bonding. طب ليه بيحصل bonding؟ عشان كل الاليمنتس in the periodic table تبقى عايزه تكون زي النوبل جاز. طب هما exist ازاي in nature؟ هما exist also as a compound، يعني هما البوند اللي between them يا ionic يا covalent. طيب group 5 it needs to gain 3 electrons. Group 6 it needs to gain 2 electrons. Group 7 it needs to gain 1 electron. Okay, for group 5 it needs to gain 3 electrons. Group 6 it needs to gain 2 electrons. Group 7 it needs to gain 1 electron. For example يا شباب، دلوقتي مثلا الصوديوم عايزه تبقى زي النوبل جاز، والكلورين عايزه تكون زي النوبل جاز، فهيحصل bond between them. طيب الصوديوم هنا هي جروب 1 فits valency is plus 1. اتفقنا النون ماتلز جروب 5 يعني عندها 5 electrons، يبقى هي محتاجه قد ايه؟ it needs how much electrons to be like noble gas؟ minus 3. Group 6 عندها 6 electrons in their outermost shell, it needs to gain 2 electrons، هي محتاجه gain 2 electrons فنكتب minus 2. Group 7 هي عندها 7 electrons in their outermost shell, so it needs to gain 1 electron. Okay, طيب here is sodium needs to react مثلا with nitrogen. طب الصوديوم اولا ده metal وده non metal, so metal and non metal, so the type of bonding here is ionic bond. طيب الصوديوم it is group 1, so its valency is plus 1. يعني ايه كلمة plus 1؟ كلمة plus 1 يعني lost 1 electron فنكتب plus 1. طب النيتروجين group 5 its valency is minus 3. كلمة minus 3 يعني gain 3 electrons, so nitrogen it needs to gain 3 electrons. طيب الصوديوم عايزة تلوز 1 electron، أما النيتروجين عشان تكون زي النوبل جاز عايزة to gain 3 electrons to be like a noble gas، فالنيتروجين محتاجة gain 3 electrons. فإن order الصوديوم to react with the nitrogen will make cross rule، بننزل ال1 دي هنا، ولما بننزل ال1 هنا مش بنكتبها 1، مش بنكتبها، وبننزل ال3 هنا فنكتب Na3N. يعني ايه Na3N؟ دي اسمها صوديوم نيترايد. يعني ايه؟ يعني هو كل صوديوم هيلوز 1 الكترون، وكل النيتروجين كل واحده من النيتروجين هتجين 3 الكترون. فعشان الصوديوم تراكت مع النيتروجين you need 3 sodium atoms. You need 3 sodium atoms to react with 1 nitrogen atom. You need 3 sodium atoms to react with 1 nitrogen atom. This is called here chemical formula. فليه احنا بنعمل موضوع chemical formula؟ لازم تفهم، مو مشرفة عايزك تفهم chemistry بالظبط. هو الصوديوم هيلوز 1 الكترون، النيتروجين هتجين 3 الكترون. اوكي، فعلشان الصوديوم تراكت مع النيتروجين will make cross rule، فال3 بننزلها تحت هنا وال1 بننزلها هنا فدي لك صوديوم نيترايد. So here you have 3 sodium atoms to react with 1 nitrogen atom. فإن order يحصل reaction ما بين الصوديوم والنيتروجين you need 3 sodium atoms to react with 1 nitrogen atom. عشان كل النيتروجين هتجين 3، كل النيتروجين يا شباب هتجين 3، وكل صوديوم هتلوز 1، فعشان يحصل reaction between them فتدي لك Na3N. You need 3 sodium atoms to react with 1 nitrogen atom.
هي بتشير الكترونز يا همس. جروب 4 بتشير الكترونز. جروب 4 بتشير الكترونز، مش بتعمل ايونيك بوندنج خالص، فهي مش بتجيني الكترونز، هي بتشير الكترونز. جروب 4 بتشير الكترونز، وهنعرفها دي في الجوينت كوفالنت. هنعرف احنا عندنا two types of bonding في الكوفالنت bonding. عندنا حاجة اسمها simple covalent، وعندنا حاجة اسمها joint covalent. we will take it مع بعض. و in the edexel حتة جروب 4 والجوينت كوفالنت بمعنى صح بتجي لك اسي كويستشنز، بتجيب لك على 6 درجات 7 درجات، فانت عندك اسي كويستشنز، وعندك في جزء في الكوفالنت بوندنج جزء اسي كويستشنز، بيجيب لك سؤال كده كبير وعليه 6 ماركس. تكتب النوتس عندك بالكي ووردز. النوتس عندك انا حاطط لك الكي ووردز درجات على ايه. بس جروب 4 mainly it shares electrons، مش بتعمل ionic bond، يعني بتعمل covalent bond. وعندك نوعين من covalent bond، عندك simple covalent وعندك joint covalent. الjoint covalent present only joint covalent present only in group 4. طيب aluminium واوكسايد. الالومنيوم present in nature as aluminium oxide. طيب الالومنيوم group 3 so it is 3 plus. الاكسجين group 6 its valence -2. فالاكسجين it is group 6 is valence -2. we'll make here cross rule، دي هتروح هنا ودي هتروح هنا، فتدي لي Al2O3. metal and non-metal ده ionic bond. طيب here in each aluminium needs to lose 3 electrons and each oxygen needs to gain 2 electrons. So we'll have cross rule. So here we have 2 aluminium atoms interact with 3 oxygen atoms. فتدي لي Al2O3. Okay, no problem, no problem. No problem يا منى، no problem يا لورا. اوكي يا شباب. طيب مثلا لو الايرن اعرف منه الفالنس ازاي؟ هو هيكتب لي مثلا فور اكزامبل هيكتب لي اير 3 اوكسايد. فالايرن هنا انت عندك ان الايرن اتس فالنسيز هنا كام من الاير؟ بلس 3. الاكسجين جروب 6 so its valence هنا -2. so we'll make cross rule, so this will give me Fe2O3. اوكي الايرن جبت انا عرفت منين الفالنسي؟ من دي، من الاكسيديشن ستيت. هو بيكتب لي دايما هيديها لي كجيفن. فالايرن بلس 3، الاكسجين جروب 6، فالايرن هيلوز 3 الكترونز. هو هيكتب لي الفالنسي بتاعت الاليمنت بتاعه، هو هيكتبها لي الاكسجين -2. فنعمل كروس رول تدي لك Fe2O3. فعشان الايرن تراكت مع الاكسجين انت محتاج 2 ايرن اتومز تراكت with 3 oxygen atoms. اوكي طيب. فهير يا جماعة احنا عندنا الفكرة الحتة دي، احنا عندنا هنا الفكرة دي الكيميكال فورمولا. فلما يجي اقول لك مثلا سترونشيوم انت هتشوفها في البريدك تيبل. فالسترونشيوم دي عبارة عن ايه؟ سترونشيوم دي جروب 2، فالسترونشيوم هتبقى بلس 2. الكلورايد it is group 7 so its valency is -1. we'll make here cross rule, so it will give me SrCl2. جاليوم اوكسايد، جاليوم هنلاقيها جروب 3، الاكسجين هنلاقيها جروب 6، فالجاليوم يبقى Ga كانت هنا بلس 3. طب الاكسجين هنلاقيها جروب 6 فتبقى -2. we'll make here cross rule يدي لك Ga2O3. metal and non-metal so this is ionic bond. gallium oxide, gallium is plus 3 الاكسجين -2 will make cross rule يدي لك Ga2O3. طب boron fluoride non metal and non metal
So the type of bonding here is a covalent bonding. So it will be boron fluoride. So it will be BF3. ليه? Because the boron is here 3 is valency, fluorine is -1, cross rule, it will be BF3. This is covalent bonding, sharing of electrons. Phosphorus bromide. Phosphorus is group 5. Phosphorus is group 5, so its valence is -3. Bromide is group 7, so its valence is -1. Here, covalent bonding, because non-metal and non-metal, so the type of bonding here is a covalent bonding. So we'll make cross rule. دي لنا B or 3. فدي لك phosphorus B or 3. اوكي طيب عندنا حاجات not present in the periodic table يا شباب. عندنا حاجات مش موجودة في البريودك تيبل. عندنا حاجات مش موجودة في البريودك تيبل. زي مين؟ في elements اسمهم free radicals are not present in the periodic table. زي الكربونات. You should memorize it. You should memorize this by heart. انت لازم تحفظ الحاجات دي by heart. فالكربونات CO3 2-. الهيدروكسيد OH its valency is ايه؟ its valency is -1. So الكربونات it is CO3 and its valency is 2-. الهيدروكسيد it is OH and it is -1. اوكي طيب يبقى الكربونات CO3 2-، الهيدروكسيد OH -1. النيتريت it is NO3 -1. نيترايت it is NO2 -1. So لما اجي اقول لك كربونات it is CO3 2-. لما اجي اقول لك هيدروكسيد it is OH -1. لما اجي اقول لك نيتريت it is NO3 -1. لما اجي اقول لك نيترايت ايت يعني انت شلت 1 اكسجين يبقى NO2 -1. لما اجي اقول لك نيترايت it is nitrogen and nitrogen it is an group 5 فتبقى 3-. its valency is 3-. يبقى الكربونات it is CO3 its valency is 2-. hydroxide it is OH -1. النيتريت it is NO3 -1. nitrite it is NO2 -1. nitride ايد يعني نيتروجين N3-. sulfate it is SO4 2-. sulfite بنشيل منها اكسجين يا شباب، بنشيل منها اكسجين، فسلفايت it is SO3 2-. سلفايد SO2 sulfide S2-. sulfide means sulfur. nitride means nitrogen. nitrate NO3. nitrite NO2. nitride ends with D, nitrogen. sulfate SO4 2-. sulfide ite SO3 2-. sulfide ide D sulfur S2-. okay so انت لازم to memorize these. You should memorize these. If these are not present in the periodic table, you should memorize. For example, chromium, it is transition element. We stated that the transition element, its chemical properties is what they act as a catalyst. They have a variable oxidation state which is different in valency or form a colored compound.
So here the valency of the chromium is 3. ما هو يا عمر انا كده اعتقد المفروض رديت على سؤالك يا حبيبي. طيب chromium 3 sulfate. sulfate اهي يا جماعة SO4 2 minus. chromium دي transition element. transition element it has a variable oxidation state. عندها variable oxidation state. فالchromium its oxidation state is 3 plus. فchromium 3 plus. sulfate SO4 2 minus. هنعمل ايه؟ هنعمل cross rule. فهنكتب CR ال2 هتنزل هنا، والSO4 ال 3 دي على ال SO4 كلها، فبنكتب كده SO4. لازم نكتب between bracket عشان ال 3 دي على السلفيت كلها. ال 3 دي على السلفيت كلها، فنكتب هنا 3. فانت نزلت 2 عند الكروميوم، و3 انت حطيتها between bracket وكتبت هنا SO4 between bracket وكتبت هنا 3. فدي كده chromium 3 sulfate. تاني chromium its valence is plus 3. sulfate it is SO4 2 minus. والميك كروس رول 3 تيجي هنا و2 تيجي هنا، فتجي لك CR2. بعد كده ال SO4 اهي، عشان نكتب 3 لازم نحطها between bracket ونكتب 3. يبقى لما انت تيجي تكتب هنا 2 or 3 تكتب 2 or 3 لازم نحطها between bracket. لازم نحطها between bracket. potassium sulfide the ide means sulfur, so potassium is plus 1. sulfur is group 6, so its valence is minus 2 because it needs to gain 2 electrons. عشان البوتاسيوم ماتل react مع non metal diionic bonding، فال1 هتنزل هنا مش هنكتبها، وال2 هتنزل هنا، فتدي لك K2S. طب الزنك its valency is 2 carbonate. We should memorize it. Okay, so zinc is plus 2. الكربونات CO3 2 minus. فهنا هيكنسلوا بعض، فالبلس 2 هتكنسل مع ماينس 2، فتجي لك هنا ZN CO3. طيب ايرن 2 كلورايد. ايرن 2 كلورايد نكتبها ازاي؟ ايرن 2 كلورايد الايرن بلس 2 كلورايد Cl minus 1. هنعمل كروس رول، ادي لك هنا FeCl2. اوكي طيب، يبقى اتفقنا يا جماعه في حاجات انت لازم مش موجوده in the present in the predictable you should memorize it. انت لازم تكون حافظ ان الكربونيت بتكون عباره عن CO3 2 minus. لازم تكون حافظ ان الهيدروكسيد هي OH minus 1. لازم تكون حافظ ان النيتريت is NO3 minus 1. نيتريت NO2 minus 1. نيتريد N3 minus. اوكي سلفيت SO4 2 minus. اوكي سلفايت SO3 2 minus. سلفايت دي سلفايت يا جماعة. سلفايت بقى S2 minus. اوكي فدول you should memorize it very well. اوكي طيب تعال نحلهم تاني. strontium chloride. strontium here it is group 2. chloride is in group 7 valence 1، يبقى تبقى SR plus 2 chloride Cl minus 1
cross rule يقول لك SR Cl2 SR Cl2 metal metal ionic bond chromium 3 sulfate chromium its valency is 3 فالchromium it's simple as Cr but it's Cr here it is plus 3 sulfate it is هنا SO4 its valency is 2 minus هنعمل cross rule يقول لك Cr2 SO4 بعدين بقى هنا عشان نكتب 3 لازم نحطها between bracket ونكتب 3 كالسيوم نيتريت لازم نكون حافظينها فالكالسيوم is plus 2 نيتريت we should memorize it فهنكتب NO3 minus 1 هنعمل cross rule دي لك CA between bracket NO3 وهنا في 2 ده الكالسيوم نيتريت طب بوتاسيوم نيترويد ادي بوتاسيوم وادي النيترويد ادي النيتروجين فالبوتاسيوم بلس 1 النيتروجين جروب 5 is valence is minus 3 هنعمل cross rule يدي لك هنا K3 فهو البوتاسيوم هيلوز 1 الكترون النيتروجين هتجين 3 electrons فعشان البوتاسيوم تراكت مع النيتروجين we need 3 potassium atom to react with 1 nitrogen atom مش علينا الشلز يا ياسمين بتاعت السترونشيوم انت كده السترونشيوم يا برنس عشان عرفنا ان هي جروب 2 فالفالنس از بلس 2 بس الشلز بتاعتنا عندنا حاجه اسمها اس بي دي اوربيتالز ان الشلز دي بتتحول لسب شلز ودي في الاي اس فهي مش عليكي ومش هيطلب منك حاجه زي كده انت بس السترونشيوم انت عرفتي هي جروب 2 ف from it is in group 2 so its valence is plus 2 automatic اوكي مش اتفقنا ان جروب 2 سواء البريليوم او المغنيسيوم او الكالسيوم او السترونشيوم او الباريوم كلهم عندهم 2 electrons in their outermost shell كلهم عندهم 2 electrons في الاوترموست shell اوكي you got it يا ياسمين دلوقتي يا جماعة عايزين نتكلم على حاجة كده لذيذة جميلة هو ليه الكلورين دي in decimal place يعني its mass number ده الماس نمبر واتفقنا يعني ايه كلمة mass number اتفقنا ان الماس نمبر هو عبارة عن ايه هو sum of the protons and the neutrons inside the nucleus فالكلورين هنا 35.5 فالكلورين here it exists as an isotope what is meant by isotope يعني ايه كلمة isotope تعالى كده بينا نشرح يعني ايه isotope ايه هو الايزوتوب يعني ايه كلمة isotope isotope here isotopes are atoms of the same element فالisotopes are atoms of the same element يبقى الايزوتوبس ده بيكونوا اتم من نفس الالمنت اتفقنا ان كلمة element اتفقنا يعني ايه كلمة element اتفقنا ان هي consist only of one type of an atom تمام وهما atom of the same element يعني التلاتة هيدروجين هما كلهم عندهم same proton number وسنس ان هما atom فهم عندهم same proton number and same electron number and this diagram show this to us ان هما atoms of the same element هما كلهم هيدروجين عندهم same proton number هنا في 1 proton هنا في 1 proton هنا في 1 proton عندهم same number of electrons هنا 1 electron هنا في 1 electron هنا في 1 electron وكلمة atom اتفقنا ان كلمة atom it is electrically neutral فعدد البروتونز equal عدد الالكترونز فعدد البروتونز اللي بتكاري البوزيتيفلي تشارجد قد عدد الالكترونز اللي بتكاري النيجاتيفلي تشارجد اوكي فهم atom isotopes are atoms of the same element عندهم same proton number but different in mass number اتفقنا ايه هو الماس number اتفقنا ان الماس number هو sum of the protons and neutrons
inside the nucleus. اوكي طب هما ليه different in mass number؟ هما different in their mass number due to difference in number of neutrons. Here you have no neutrons. Here you have a one neutron. Here you have a two neutrons. بس يعني هنا انت ما عندكش اي نيوترونز خالص، هنا انت عندك 1 نيوترون، هنا انت عندك 2 نيوترونز. فكلمة isotopes هما atoms of the same element، عندهم نفس البروتون نمبر ولكن هم different في الماس نمبر. طب هم ليه different في الماس نمبر؟ عشان في differences in number of neutrons. You have a differences in number of neutrons. تمام؟ يبقى الايزوتوبس are atom of the same element. يبقى يعني ايه كلمة ايزوتوب؟ لازم تكون حافظها، هي atom of the same element عندهم same proton number. This is one mark. But different in mass number. This is the mass number due to there is a difference in number of neutrons. You have a difference in number of neutrons. Perfect, Yasmin. Perfect, yes. Perfect, Yams. Because it is existence isotope. طيب دلوقتي يا جماعة أنا عايز أتكلم معاك على حاجة مهمة جدا. أنا عايز أتكلم معاك هما إزاي إحنا اتفقنا إن الكلورين دي ليه it is in a decimal place because it is exists as an isotope. اتفقنا يعني إيه كلمة isotope؟ اتفقنا إن هو atom of the same element عندهم same proton number but different in mass number due to difference in number of neutrons. تمام؟ هو atom of the same element عندهم same proton number بس different in mass number due to difference in number of neutrons. تمام؟ اوكي طيب هو ازاي جبنا الماس نمبر بتاعت الكلورين 35.5؟ ده اللي انا هحكي لك دلوقتي. القصه اللي انا هحكيها لك هو ازاي ليه او ازاي كتبنا في البريدكت تيبل ان الكلورين الماس نمبر بتاعتها 35.5. احنا لقينا النيتشر يا شباب، احنا لقينا النيتشر، لقينا احنا عندنا كلورين واحده وزنها 35 وعندنا لقينا ان في كلورين تانية وزنها 37 ودول ايزوتوبس. كلمة ايزوتوبس يعني ايه؟ ان هم اتوم اوف ذا سيم element، يعني عدد البروتونز يكون عدد الالكترونز، عدد البروتونز يكون عدد الالكترونز، بس هم different in their mass number. هو different في الماس number نتيجة ان في differences in number of neutrons. طيب احنا لقينا ان في النيتشر، لقينا ان في النيتشر ربنا سبحانه وتعالى خلق، لقينا ان في كلورين موجودة بماس نمبر 35 ولقينا ان في كلورين موجودة بماس 37. فلقينا حاجة موجودة بوزن 35 ولقينا ان في حاجة موجودة بوزن 37. طيب يا مشرف حلو قوي الكلام ده يا مشرف. طيب هنعمل ايه؟ لقينا ان الماس نمبر اللي موجودة ان كلورين اللي وزنها 35 موجودة in nature، موجودة في ال relative abundance موجودة ب 75%. اما الكلورين اللي هي وزنها 37 الماس نمبر بتاعتها ب 37 موجوده ب 25%. طيب هل هنكتب يا جماعه ال 35 في البريدكتبل ولا نكتب ال 37؟ لا، الساينتست جم قالوا هو كانت الكلورين 35 دي موجوده بكام percent؟ تمام، كانت موجوده ب 75%. طب يا دكتور هو انا المفروض احفظ البرسنتج دي؟ لا، هو هيجيبها لك، هيجيب لك اكزامبل زيها وهدي لك اكزامبل من الباست بيبر ازاي بيجي لك السؤال ده. بس سؤال سهل جدا. بس انا دلوقتي بفهمك هو ازاي، انا بفهمك ايه يا برنس، بفهمك ازاي جت الريلاتيف اتوميك ماس الموجوده في البريدكتيف بتاعت الكلورين ب 35.5، ازاي هي جت ب 35.5. فاحنا لقينا ان الكلورين اللي وزنها ب 35 موجوده ب 75% والكلورين الموجوده بوزنها 37 موجوده ب 25%. طب عملنا ايه هنا؟ بنضرب البرسنت في الماس نمبر. يعني ايه بضرب البرسنت في الماس نمبر؟ يعني انت عندك وزن الكلورين ب 35، طب هي موجوده بكام برسنت؟ موجوده ب 75% in nature. طب الكلورين 37 موجوده بكام؟ موجوده ب 25% in nature. فهنعمل ال 35 في 75%، اوكي،
percent means divided by 100. اوكي بلس ال 25% بنضربها في الماس نمبر. اوكي كلهم divided by كام؟ divided by 100%. يبقى تاني احنا عملنا ايه؟ احنا اول حاجه بنضرب البرسنت في الماس نمبر. بضرب البرسنت في الماس نمبر، فبضرب ال 35 في ال 75، وبضرب هنا ال 37 في 25 اوفر كام بقى؟ انت عندك كده التوتال كام percent؟ 75 بلس 25 التوتال 100%، فتدي لك هنا 35.5. يبقى تاني انت بتعمل ايه يا برنس هنا في relative atomic mass او relative abundance؟ لما يجي يقول لك calculate the relative atomic mass of the chlorine، ازاي بنجيبها؟ بنضرب البرسنت في الماس نمبر. بضرب البرسنت في الماس نمبر اوفر ال 100%، عشان 75 بلس 25 هتبقى ب 100%، فاحنا نضرب ال 35 في 75 بلس هنضرب ال 37 في 25 اوفر كام بقى هنا؟ 75 بلس 25 التوتال كده تبقى اوفر 100%، عشان 25 بلس 75 يعني 75 بلس 25 هتطلع لك ب 100، فتطلع لك بكام؟ ب 35.5. اوكي هو الام ار بتاعت في كلورين موجوده يا عمر ب 37، في كلورين موجوده ب 35. الماس نمبر الموجوده ب 35 exist as 75%. الكلورين موجوده بوزن 37، ماس نمبر ب 37 موجوده ب 25%. So you will multiply البرسنت في الماس نمبر will multiply 35 في 75 and you will multiply 37 في 25 over التوتال percent اللي هو ال 100، تطلع لك بكام؟ ب 35.5. تعال ناخد اكزامبل عليها. اه طيب لا جرامز. Here for example يا جماعة بيقول لك إن this element has 3 isotopes. element ده فيه 3 isotopes. The table shows the mass number and the percentage abundance of each isotope. In a sample of this element, calculate the relative atomic mass of this element. We want to get the relative atomic mass of this element. So what you will make? You will multiply percent in their mass number. So we will say here 24 will multiply it times 79.2 plus ال 25 في كام؟ في 10%. اوكي ف 25 في 10%. طيب هنا انت عندك ال 26 في كام؟ في 10.8 plus 26 في 10.8. طب لما تيجي تعمل بقى 79.2 plus 10 plus 10.8 هتطلع لك 100%. بس هو عايزها هنا give your answer in one decimal place. one decimal place يبقى كده 24.3. اوكي فهتطلع لك بكام؟ ب 24.3. يبقى انا عملت ايه يا جماعه؟ simply I will multiply الماس number في relative abundance. I'll multiply ال 25 في ال 10
او multiply 26 في 10.8. فانا عملت 24 في 79.2، ضربت ال 25 في 10، ضربت ال 26 times 10.8. بعد كده هنعمل دول كلهم بلس بعض، دول كلهم بلس بعض هيطلع لك ب 100، هنعملها over ال 100 هيطلع لك ب 24.3. 24.3 from the periodic table هنلاقي ان ده مغنيسيوم. فمن البريدكت تيبل مين الماس نمبر عنده؟ الماس نمبر بتاعته 24، هنلاقيها هي المغنيسيوم يا شباب، يبقى 24.3 بالظبط كده. اوكي. سؤال هنا، هنا السؤال ده يا جماعة من الحاجات اللي احنا كنا عاملينها مع بعض. مغنيسيوم نايتريت، المغنيسيوم بلس 2، نايتريت its valency is -1 اهي. فهنقول ان الام جي هنكتب هنا كان بلس 2، نايتريت NO3 -1، هنعمل كروس رول، تدي لك ام جي between bracket NO3 وهنا في 2. طب امونيوم its valency is +1، اوكي its valency is +1 وعايزها مع سلفايد. السلفايد هي سلفر -2، فنقول ان ال NH4 كانت +1، السلفايد S2-، هنعمل كروس رول فدي لك NH4، هنكتب هنا 2. بس طالما هنا دي كلها فلازم نكتب هنا ادي كده، لازم الامونيوم يبقى كده كلها between bracket اهي، لازم نحطهم between bracket. لو هنكتب 2 او 3 لازم نحطهم between bracket. فامونيوم سلفايد تاني، ادي الامونيوم NH4 +1 سلفايد S2-، هنعمل كروس رول ادي لك NH4 between bracket هنا في 2 وهنا في S. اوكي. طب الومنيوم وكربونيت، الالومنيوم اهي جروب 3 for its valence is +3، كلمة +3 يعني lost 3 electrons، يعني lost 3 electrons. كربونيت 2-، يعني هتجين 2 electrons، فهنكتب ال Al 3+. الكربونيت CO3 2-، هنعمل cross rule، هنعمل cross rule، cross rule، فهتدي لك هنا ادي Al 2 هتيجي هنا CO3، بس لازم نحطها between bracket ونكتب 3 عشان ال 3 هتنزل هنا و2 هتيجي هنا. فتعال نعملها تاني، الألمنيوم 3+، الكربونيت CO3 2-، هنعمل cross rule دي لك Al2 فكده CO3 between bracket وهنا في 3. اوكي، فدي الفكرة بتاعتي. طيب هنا give the name of the compound ده ammonium nitrate. دي ammonium جبتها منين؟ اهو ده اسمه ايه؟ ammonium، وده اسمه ايه؟ nitrate. فدي give the name of، هو انا كاتب لك NH4 NO3، فدي اسمها ايه؟ دي كده اسمها هنا ammonium nitrate. This is called ammonium nitrate. اوكي. طيب هنا يا جماعة الدياجرام ده بيشو the arrangement of the electrons in an atom of a calcium and an atom of a chlorine. طب فالكالسيوم زي ما انت شايف هي عندها ايه كده؟ هي عندها دي 2 8 8 2، الكلورين عندها 2 8 7. اوكي. فبيجي يسألك بيقول لك ايه؟ describes in terms of the electrons. عشان انا عايز دلوقتي بعمل ايه معاك؟ انا بوري لك ازاي شرحنا اللي احنا عاملينه دلوقتي في الشرح بتاعنا، ازاي الاسئله بتيجي لك، والاسئله جات لك ازاي، والاسئله في البوست بيبر بتيجي ازاي، واحنا شرحنا ازاي وشرحنا ازاي اورينتد لاسئله البوست بيبر. فانا ده اللي انا بوضحه لك حاليا. تمام. فده مثلا question 4. تعال نشوفه هنا برضو الاجابه ازاي عشان تكون انت فاهم الدنيا ماشيه ازاي. اوكي. طيب هنا بيجي يسألك ايه السؤال بتاعنا؟
السؤال بتاعنا بيقول لك ان دلوقتي انت عندك الكالسيوم describe in terms of the electrons what happens to the calcium what happens when the calcium reacts with the chlorine to form an ionic compound called calcium chloride. طيب اول حاجه انا شايفه ان الكالسيوم من هنا يا جماعه انا عرفت ان الكالسيوم عندنا 2 electrons in their outermost shell فهي جروب 2. فاول حاجه هنكتب ان الكالسيوم needs to lose 2 electrons. This is the first mark. ان الكالسيوم هنا محتاجه to lose 2 electrons. طيب الكلورين needs to gain 1 electron. ليه؟ هنا هي عندها 7 electrons in their outermost shell 1 2 3 4 5 6 7. فالكالسيوم محتاجة to lose 2 electrons. أما الكلورين محتاجة تجين 1 electron. فعلشان الكالسيوم يبقى الكالسيوم محتاجة to lose 2 electrons فالكالسيوم plus 2. الكلورين محتاجة تجين 1 electron عشان تكون زي النوبل جاز فهنعمل cross rule. فعشان كده عشان الكالسيوم تراكت مع الكلورين you need 1 calcium atom to react with 2 chlorine atom. انت محتاج 1 calcium atom عشان تراكت مع 2 chlorine atoms. طيب الدرجات على ايه يا مشرف؟ تعالى كده نشوف مع بعض الدرجات. اول درجة اهو ان الكالسيوم loses electrons. واتفقنا احنا عندنا في السمري وانا بشرح لك قلت لك ان دايما ان الميتالز بتلوز electrons to form a positive charge to be like a noble gas to have full outer shell electrons. والكلورين محتاجة gain electrons. طيب الكالسيوم هتلوز 2 electrons. الكلورين محتاجة gain 1 electron فهنعمل cross rule ادي لك CaCl2. فعلشان الكالسيوم تراكت مع كلورين ما كل كالسيوم هتلوز 2 electrons وكل كلورين هتجين 1 electrons. فعشان الكالسيوم تراكت مع كلورين you need 2 chlorine atoms. تمام عشان تعمل رياكت مع مين؟ تعمل رياكت مع 1 calcium atom. ف 2 atoms of chlorine each gain 1 electron. او بالنسبه لي تكتبها بطريقه لذ ان الكالسيوم هتلوز 2 electrons ولكن الكلورين هتجين 1 electron. علشان كده هي كانت CaCl2. ليه هي بقت CaCl2؟ عشان كل كالسيوم هتلوز 2 electrons وكل كلورين هتجين 1 electron فتدي لها كده ككيميكال فورمولا CaCl2. اوكي فايه 3 ماركس عندنا؟ 3 ماركس عندنا ان اول حاجه ان الكالسيوم بتلوزز electrons. The first mark chlorine will gain electrons. وعلشان الكالسيوم هتلوز بقى كام الكترون بقى هتوضح له ان الكالسيوم will lose 2 electrons while chlorine will gain 1 electron. فعلشان كده يا شباب هي هتكون ايه؟ عشان كده يا شباب هي هتدي لك الفورمولا CaCl2. يبقى الدرجات على ايه يا جماعه؟ الدرجات ان اول حاجه ان الكالسيوم هتلوزز الكترونز الكلورين هتجين الكترونز. طيب الكالسيوم هتلوز كام الكترون؟ الكالسيوم هتلوز 2 الكترونز والكلورين اصلا كل كلورين هتجين 1 الكترون. عشان كده الكيميكال فورمولا كانت CaCl2. ليه؟ عشان الكالسيوم هتلوز 2 الكترونز والكلورين هتجين 1 الكترون فهنعمل كروس رول دي لك CaCl2. طب نشرح دي ازاي؟ الكالسيوم لوزز الكترون عشان الماتلز يا مشرف بتلوز الكترونز. واعتقد احنا من بدايه السيشن وانا بتكلم لك على البوست بيبر والماركينج سكيم كل كلامي كان الحته دي بعلمك الكيميكال فورمولا وريتها لك ازاي جات لك في البوست بيبر دلوقتي. وريت لك حته الريلاتيف اباندنس ازاي بتجي لك في البوست بيبر دلوقتي.
وريت لك حته الكيميكال فورمولا والاتومز ار الكتريكال نيوترال، وفهمت لك الفكره جايه منين والايديا جت منين، وبطبقها لك في الباست بيبر. فالكالسيوم بتلوز الكترونز، كلورين بتجيني الكترونز. الكالسيوم هتلوز 2 الكترونز، والكلورين كل كلورين هتجين 1 الكترون، فدي لك سي اي سي ال 2. اوكي تمام. طبعا الماتلز يا عمر بتلوز الكترونز، وطبعا النون ماتلز بتجيني الكترونز. فدايما الماتلز، بعدين انت كل الكيميكال فورمولا اللي تعملها ما هي الماتلز اللي انت كنت بتكتبها الاول، والنون ماتلز بتجين اللي بتبقى الثانيه. بس انا مش موفق شويه يا عمر. يعني انا مبسوط منك بالسؤال ده يعني، مش جت توفيق منك يعني. بس معلش ما فيش مشكله. دايما يا كبير ده لوجيك، ده دايما انت كنت بتكتب الماتلز الاول والنون ماتلز التاني، والماتلز بتلوز الكترونز والنون ماتلز بتجين الكترونز. اوكي. شكرا جدا يا شباب، شكرا جدا يا شباب، فورمة مشرف، شكرا جدا يا شباب. يعني يا رب تكونوا استمتعتوا بالحصه. تمام، الحصه النهارده مهمه جدا. يا رب تكونوا استمتعتوا. ان شاء الله بكره في نفس ميعادنا من 11:30 ل 1:30 هنكمل مع بعض. تمام، وان شاء الله نظبط الدنيا كلها. شكرا جدا يا جماعه، شكرا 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 شكرا. كل سنه وانتم طيبين، كل سنه وانتم طيبين. شكرا جدا يا جماعه، شكرا جدا.